Saya tidak pakai perhitungan, saya telpon langsung kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, kemarin. Gemah takbir berkumandang di daerah Onje Purbalingga pada Jumat pagi, menandakan sholat Idul Fitri baru dilaksanakan oleh ratusan Islam Aboge. Penetapan satu Syawal bagi jemaah Islam Aboge berbeda dua hari dengan yang ditetapkan pemerintah. Umat Islam Aboge menentukan satu Syawal berdasarkan kalender Islam serta kalender.